que creo que todavía vive, porque eso fue, la entrevista se la hicieron en el 88, hace más o menos 10 años, que cuando él tenía 13 años, conoció a Guillermo Aguirre Fierro, y estaban los bohemios sentados tomándose sus copas un 31 de diciembre del año 1936. Y allí Guillermo Aguirre está con ellos y de pronto se va a una esquina, era un parque, y se sienta a escribir. Y viene a los 10 minutos y les dice, bueno, voy a leer este poema que les compuse. Y allí nace ese 31 de diciembre, el brindis del bohemio. En torno de una mesa de cantina, en una noche de invierno, regocijadamente departían seis alegres bohemios. El eco de sus risas se escapaba e iban a perturbar el imponente silencio de aquel barrio quieto. El humo de olorosos cigarrillos, en espirales elevándose al cielo, simbolizando al resolverse en nada la vida de los sueños, pero en todos los labios había risas, inspiración en todos los cerebros, y repartidas en las mesas copas pletóricas de ron, whisky y ajenjo. Era curioso ver aquel conjunto, aquel grupo bohemio del que brotaba la palabra chusca, la que vierte veneno, lo mismo que melosa y delicada la música de un verso. Y a cada nueva libación llegaba la inspiración a todos los cerebros. En el idilio roto que venía el alas del recuerdo, me olvidaba decir que aquella noche aquel grupo bohemio celebraba entre risas, libaciones, la agonía de un año que amargura dejó en todos los pechos y la llegada, consecuencia lógica, del feliz año nuevo. Una voz varonil dijo de pronto, las 12 compañeros, digamos el requiescat por el año que ha pasado a formar entre los muertos y brindemos por el año que comienza porque nos traiga en sueños y no sea su llegada un cúmulo de amargos desengaños. Yo brindo, digo otra voz, por la esperanza que en la vida nos lanza a vencer los rigores del destino, por la esperanza nuestra dulce amiga que las penas mitiga y convierte en vergel nuestro camino. Brindo porque ya mi existencia hubiese puesto fin con violencia, esgrimiendo en mi frente mi venganza, si en mi cielo de tul, limpio y divino, no alumbrara mi sino una pálida estrella, la esperanza. ¡Bravo! Dijeron todos, hablaste breve, bueno y sustancioso. El turno es de Raúl, y alce su copa y brinde por Europa, ya que su extranjerismo es delicioso. Bebo y brindo, clamó el interpelado, brindo por mi pasado que fue de luz, de amor y de alegría, en donde hubo mujeres seductoras y frentes soñadoras que se juntaron con la frente mía. Brindo por el ayer, que en la amargura que hoy cubre mi corazón esparce sus dulzuras, de dichas, de deliquios, de desvelos. Yo brindo, dijo otro, brindo porque mi lira empieza
empiece a emanar en sus versos. Brindo por esa mujer cuyo corazón está formado de roca y de granito, porque hasta ese corazón llegue mi canto, porque me empuje con sus manos este llanto, porque con crecer mi pasión me pague, vamos, porque me embriague con el néctar divino de sus besos. Siguió la inspiración de frases vanas, de aquellas tan humanas que hallan en todas partes acomodo. Se brindó por la patria, por las flores, por aquellos castos amores y por esos amores voluptuosos que hacen de una mujer la cortesana o que hacen de un valladar una ventana. Solo faltaba un brindis.